Aphrangsi nihang nijang Karbi Anglong arat kedo-an aphan nanglitum aphan suri suri kardom pajirlo. Tangte nelitum News Fast kelang rapver mate nihang nijang Karbi Anglong arat kedo-an aphan arnivang ason nelitum adap lapen arni kangsam nanglitum aphan akenangsot abirta nangkevanpiver ason thakthaksi pini lethot sitame nelitum ladak nelitum News Fast team mate nelitum non lapu video journalist Babusing Kramsa lapen nelilong nangcherapdun Dilip Hanse Manja pen nelitum nangkehumri lake Singhason mate Inglongpo Langbirik ahavar. Lasonsi nelitum aphan dak arong arat atum nangthan pachinilo. Pi apot ma pulote itum chethan dam me mate pinpur me non apor nihang nijang Karbi Anglong longle phelang alam ki pen kahai duk tuk mate karklok bok ason thakthaksi pini lethot sitame ladak longle alam ki lapuson nangnaklo mate kalanglo pule pudet ta choklo, athema ladak Langbirik ahavar arat atum aphan ajat abirta avepin pensi Karbi Anglong Autonomous Council along sai klembangphu mate Education Department along fao pusi nelitum aphan non amat dak arong arat, ahavar arat atum than pachinilo. Lasi nelitum nangpaklangponpo, video journalist la langpon-iktha, la isi langdam pulote ladak abangke ahavar havar cherai pidet asonsi nelitum thekpon longlo. Lasi nelitum aphan than pachinipon ateng pulote labangso asai keklemji aphan joijoi pen alanglitum inut banghini chingki amatsi ladak one time investment, one time cultivation aphansi alanglitum klemji pusi dak inut banghini aphan than pen ladak labangso alongle nangkecherai bor-i aphansi vang pusi nelitum aphan dak havar arat atum sitame nangthanlo. Lasi non theklonglo, nanglitum langpon-iknon jo dak alanglitum dak farm house asonsi nangchebonailo, dak sai chutuki ponlo. Sai chutuki abangke henonelo, bonsitame alangli akeheno abangke lalo je alanglitum dak ahavar arat atum aphan thangnat abirta avepin pen lathan kacherai bor-i abangke lake si ningduk memelo. Lasi non amat nelitum aphan than pachinipon ateng pulote dak Karbi Anglong Autonomous Council along sai klembangphu pusi nangthan pachinilo lapen puthot nelitum angton pen labangso alamthe aphuthak kachini aphan pulote dak ahavar arat atum aphan nelitum chingki chethanponpo, lasi angton pen kachiniji alamthe abangke nelitum dak ahavar arat atum aphansi ethe thini arjupon pen nangtum aphan klardak pen abirta nangpaklangponji mate na karjuponji aphansi nelitum bor-iponpo, lasi nanglangdun-ik momo. Lapen nelitum pini ladak ning kepung, ning kekang ban lason pu pine pulo, ahel sap abangke lasonsi dokoklo. Nelitum ladak aphrangsi alanglitum han keklem pu, farming, han keklem a-farming pusi lasonsi chethanbomlo. Lapen alanglitum aphan nelitum anuttin le vang seta nelitum isi information pido. Mane ladak ke nangtum parliament aphan keklemji aphan ke longle, athe ladak ke ako ahut Karbi pen Kuki ron kechingthur apirthe lo, lapen laso Kuki atum aphan ke nelitum rat pensi kephlunglo, lasi ladak rong throksi arat do. Lasi la rong throksi arat ke nelitum ke jat laso longle cheraiji, cheraire, puta la rong throksi a-committee, agaonbura lapen mukhial atum do-an pensi nelitum abangke chingvai chingsaisi, bang yok aphan tame nelitum pegi pu lason a-system si padolo. Lapen nelitum laso pirthe along nongpu ta bang akhei kengsang aso aphan ke van longle pusi nelitum halaso ta cheparai thiplo. Lapen nongpu ta kengsang aso ke bibedetlo. Lapen pini arnisi Karbi pu seta nelitum chinghon-o. Nahok a-Karbi tame Rongkhang puta, ba Nilip Nihang, ba pu NC Hill Karbi ta Karbi lapu vang pen ladak doji pu alongsi nelitum rong throksi arat aphan nangchingvai chingsai pen do pulote nelitum abangke pekji pusi aphrang pen ta nelitum laso abangke information pibom do. Lapen nelitum ahin sengji pulote seng tame. Seng tame. Setame nelitum ladak la rong throksi agaonbura lapen rong throksi amukhial do mati di. Laso abang nelitum aphan nangchingvai chingsai nangji lapen nelitum nangpekpo. Pine phare kep pusita di, pine phare ingkoi pusita, pine phare thomkep pusita di, lason pipo. Alongle ke ladak ke khali ke kalilo. Karbi la don rong throksi arat kachekopchar adim lo ladak ke. Lasi ladak isi alam non alanglitum ladak laso Apirthe along pini lason keklem ke nelitum abang kamathadam abang ke alanglitum isi project keklem dokoklo. Laso along abang ke nelitum non aphi aphi chelanglo jo hem ta non thetan thetan hem nangkekim tanglo, puta building nangkekim tanglo, lapen non bilate bukri si apirthe pen ethiplo. Kecheng ako ke nelitum phurui the echotpo, parsi damrukpo pu. Pini abang ke parliament asonsi nangklembom vangbomlo. Laso apotsi nelitum pini abang ke alanglitum aphan chu phoi kedamtang tarik 25 ta vang-etlo, vang pen alanglitum aphan dolonglelo. Asonsi nelitum pulo. Lapen arleng hai aphan nelitum ta chingki longlepin lang. Hala Longbir Ingti Kathar pusi pu, alangli edition thok pusi pu. Sitame alangli ta nelitum aphan bihek pusita hedi, nelitum rong asar dak duvok pusitame nelitum aphan nangchingki chingvai asonte nelitum isi angdeng akimi pen ta nelitum chingvaidet tahai. Sitame alangli ta nelitum aphan ta thang alam ta ave, lapen nelitum aphan thang pen ta ave, lapen nelitum ladak kedo akorte pu atum aphan ta nelitum thanbom, sitame alanglitum abang ta klemkle pubom, hem abang nangchikim abang tuibom. Laso apotsi nelitum pini Singhason arat, dak rong throksi arat, lapen SGB do-an, pini ladak nelitum chepangrum pen, laso akam abang nelitum klem nangkok. To lasi lalo, lasi ako isi nangkarju ponji dolang. Ilitum kachinghon MP di, lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM mat, alangli Rao Amarsing Tisso. Oi. Di alangli ke dak council along sitame kache isi arpu dolo. Dolo. Lapen non nangli non hetjong kaningje la Longbir Ingti sitame council alongsi arpu dolo. Dolo. Lasi labangso alamthe aphuthak la itum kachinghon MP sir aphan lapuson ke laso ahavar adim along lapuson klemdamji pu, lapuson kachingki, lapuson do ma? Ave. Ave. Alam abang ke alangli nelitum aphan, ta tar mane alangliphan tar mane langplot pensi labang, oh, dak abang ke mane alam abang lasonlo, neli kethanpo pulo, non nangtum arjuthulo, neli laso alam abang kachinidun ateng pulo tangte, laso juntu Longbir Ingti Kathar ke, nelitum MP aphan ta chingki ke, lapen ekdom renglor, non ama ke alangli arpu hini ta do, EM ta revenue in charge do, kalang, kalang. Alangli nelitum Amarsing Tisso sir aphansi nelitum abang ke aphrang ke alanglitum thantap pen ta pado. Mane nelitum ke MP pen ta chingki-etlo, CEM pen ta chingki-etlo, lason alam ta nelitum aphan inut banghini dak arat atum aphan kether isi ta do. Laso apotsi nelitum abang ta inquiry lo, MP sir along ta nelitum chedam hamlo, lapensi nelitum information chepilo, lasi laso abang ke chokche, nelitum ahin abang ke pekpelo, lapen hadak Singhason arat aphan pasung longle, jok a-Karbi ta lason ke plung nangkokpo, lapen tharle nangkokpo pusi nelitum abang aphan information nangpithulo, lasi nelitum pini chevang nangkok. Lasi alangli jongsi inut akethek ser akiri ser pulote nelitum aphan ta lam ethe nangchingkinoi, lapen council aside pen ta chingkinoi, lapen MP aside pen ta chingki asonte nelitum ta thang kapasung dun ta ave. Sitame non ke pini abang ke nelitum laso kave ajoine lapen nelitum aphan ta dak arong sar asarthe ba mukhial atum aphan ta narkan jat a-system si dokok. Lasi non abang ke nelitum kachiningri dun abang lapulo, je Longbir Ingti Kathar aphan jongsi komane agaonbura, lapen komane arong asar, komane SGB jongsi alangliphan nelitum dolo pu kepu do pulote alangli nelitum aphan papaklangoi, nelitum halaso agaonbura, asorkari gaonbura, dotol aphan ta nelitum ta action chi-en thupo labang ke. Nelitum akangtui step ta laphan abang kachingvai detpo. Sitame nelitum a-side pen ke, nelitum pini vangpet arat anke la rong nerkep rong throksi arat ke nelitum ke pekpik lapen pek thekthelo. April 24 arni ta nelitum dak vanglo. Vang pen alanglitum aphan pulo je 27 arni vangji pusi pulo. Lasi 27 arni vangji. Mane 24 arni vangpo, 27 arni pen abang ke nelitum vangji sitame nanglitum abang ke nithom update nangpilo, nanglitum hormu hortar tame dak pen cheponot klemdet rinoi, permanent hormu ke klemdet rinoi pusi pukanglo sitame alanglitum mane 27 arni ta damdedetlo. Lasi pini abang ke nelitum vang nangkoklo pi apotlo, tar mane alanglitum aphan update kipi ateng pen klemkledet. Lapen update kipi ateng pen alanglitum damdedet ajoinesi pini nelitum vang nangkoklo lapen ke Singhason arat, mane rat dak thurpak pen pini mane hem rit tame isi hini phalang nokanglo. Lake rat aning kipung, mate rat aning kipung, mate Singhason arat atum aning kipung ajoine abangsi labangso akam klemdetlo. Lasi alanglitum abang ke labangso klemdetpo abang ke nelitum aphan nangpu-un-elo. Athe nelitum 24 April arni nelitum pukang-etlo. Pukangdet ajoine alanglitum klem damdedet. Dak pen hormu hortar chuthai thedet ajoinesi rat aning kipung pen klemdetlo. Lasi pini ta nelitum pukanglo je adet non nini ba nithom, nithom ba niphli ba nipho adet nangpilo, lasi laso ateng pen damnoi pulo, alanglitum abang pulo un-e, nelitum ke laso me chiklo abang ke, nenghong tha me chiklo ke nelitum dampo pusi alanglitum pulo. Sitame labang ta nelitum bisas se. Lapen nelitum ahok pu alam nelitum mane tinte damji ne damde ne. Athe ladak permanent hormu ke do. Athe dak Buguri ahormu ke ta do. Buguri ta do. lapen ke ladak hem permanent ahormu kekim ta do, lapen hengpi ta alanglitum dak plaklaplo, dak hem charning jo. Nanglitum ta theklonglo, photo tame uthai tame hem charning dak kekimji an ta dolo. Lapen jitu niki hanso tame alanglitum gudam chebonailo, hanso tame alanglitum dak mane nambomlo daksi, laso dak along Langbirik ahavar, rong throksi ahavar, mane rong throksi arong arat abangphu bangphi atum along hanso nambomlo, daksi mane kheti klempo. Alanglitum klemlo, klempo je chiri phliklep pulo. Sitame chiri phliklep pen non itum theklonglo, chiri suri pho dak pen ho, netum non thek survey laplo ho. Yarphir lo rot aphir pusi pulo. Hadak ke aphrang ke phrilu pusi pulo. Hala dak anta kepan nelitum theklonglo. Lasi dak pen Gangjang pen ho phrilu an. Phrichinglo. Phrichinglo phrilulo. Phriching anampi puta pu, phrilu anampi puta pu. Ho dak an alanglitum kepan theklonglo. Lasi labangso alam abangke nelitum ke chedonde. Lasi nelitum, nanglitum media person pen hoi nelitum aphan labangso alam nangkarjupon, nelitum klardak pen nangthanlo labangso alam apot abangke nangtum social media along share noi pusi nelitum nanglitum aphan chiningrilo. Lasi kijutsi alam abangke nelitum abangke longle ke ba pek thekthelo pu ajoine si nelitum vanglo mati. Lasi nanglitum media person pen nang-arju pu alam nang-arjulo, choro parlo. Lasi nelitum longle pek thekthelo. Longle pek thekthelo lake. Lake te neli kai jamjui tame, neli sopo akai tame alanglitum aphan pek thekthelo lake. Laso abangke. Lasi neli klardak pen nanglitum aphan chiningri alam abangke lalo. Lasi nanglitum social media lapen news hoi aphan nanglitum aphan chiningri ke laso alam chot. Ave. Alam abangke alangliphan, nelitum ta, tar mane alangliphan tame langplot pensi labang, dak abangke mane nang, alam abang lasonlo, neli kethan pu pulo, non nangtum arju pulo, neli laso alam abang chinidun ateng pulo tangte, laso Jontu Longbir Ingti Kathar ke, nelitum MP aphan ta chingki ke, lapen ekdom renglor, non amat ke alangli arpu hini ta do, EM ta revenue in charge do, kalang, kalang. Alangli nelitum Amarsing Tisso sir aphan si nelitum abangke aphrang ke alanglitum thantap pen ta pado. Mane nelitum ke MP pen ta chingki-etlo, CEM pen ta chingki-etlo, lason alam ta nelitum aphan inut banghini dak arat atum aphan kether isi ta do. Laso apotsi nelitum abangke inquiry lo, MP sir along ta nelitum chedam hamlo, lapen si nelitum information chepilo, lasi laso abangke chokche, nelitum ahin abangke pekpelo, lapen hadak Singhason arat aphan pasung longle, jok a-Karbi ta lason ke plung nangkokpo, lapen tharle nangkokpo pusi nelitum abang aphan information nangkethulo, lasi nelitum pini chevang nangkok. Lasi alangli jongsi inut akethek ser akiri ser pulote nelitum aphan ta lam ethe nangchingki noi, lapen council a-side pen ta chingki noi, lapen MP a-side pen ta chingki, asonte nelitum ta thang kapasung dun ta. Hello, non het jong neli hala British alam tame nangthanlo, rot ahem kepasang adim abang nelitum paklang pon thekthedetpo. Sitame non abang non la non neli kangnilun. Lake ha, ningkan 100 aphrang, mate before independent, dei, halaso ahut asim kachebikang la British atum. Labangso akalvar alongsi non neli ninghumlo, lasi camera person pu parting krui non lahenlo. Lahenlo, British adin akai ahut kaselam tekang akalvar lo mate ilitum pupo pur pupu. Dei, lalo lasi nanglitum aphan, nihang nijang Karbi Anglong arat aphan than pachini ponji abang lalo je dak ilitum, nanglitum lam jongjong pu matha tahai, lasi dak ilitum ta Singhason ahavar arat angbong pen mate la ilitum Karbi Anglong pen, Karbi Anglong angbong pen la kedamtang apor ahut la British adin ahut sorkari gaonbura kelongdun cheng pulote pu alangli hem sabura ta kalanglo pusi nelitum aphan than pachinilo, tangte alangli pen kachinidun an alamthe pini arjupon nang, to nangli than pachini pon tha, neli otpol. Mane lalo, neli phu akai lang, athe mane neli phu amen ta neli abangke chitengni thudetlo, lasi neli po non dobom sorkari gaonbura, neli po ke Jardap Khondo sorkari gaonbura pu non pini arni ta seal stamp along ke lasi dolang. A seal stamp along ke Jardap Khondo sorkari gaonbura area. Lalo, non neli po Longri Terang, alanglisi non klembom lang, kesar. Lasi lalo, ahoklo pamo alanglitum kipu ke lake ho nephu nephi akai ahut, laso ahut jitu kebonai tekang, kaselam tekang, laso a-symbol lo. Lasi ako dothulang, haladak abang nelitum abang pale thu un-edetlo, haladak abang isi airfield do, hadak rot ahem kepasangji adim, laso kethe so kali haladak, lasi haladak ta do, lasi lahai aputhak ilitum phurkimo chelang damlo pulote dopiklang dak Singhason ahavar, lasi neli lam abangke one padingdelo, lasi mo apor kaprek si ako chethan chimum pontonang, neli invet kardom. 1985 aningkan ke lake itum si do. Acha, halahai alam abang lasi chokchoklo pu alam lo, lasi ilitum lahai non pini along abang ke pini re nanglo pu alam. Lasi pini alam nanglo. Chalo, chalo. Kechok, kechokche alam anta nangnelo pulo. Lasi kechok alam kachingvai apor kali lo. Halahai chingvai lang pulote halahai klem klem nangkosi kadokave arat mate kadokave agaonbura aphan nang. Netum ta dam ho dokoklo pulo, lasi choklo, laso alam abang ke. Lasi non abang ke nangtum ta dam nangpo. Lasi nangtum ta apor nangpo, netum ta apor nangpinoi lang velo. Acha, nangli. Nang tani korte, nang tani korte, itum korte, itum ladak. Nangli. Neli nangtum aman nangpi pen neli. Dolo. Lapen ke Hengbung Rongpi agaonbura ta dolo. Nangli kopilo nangli, je gaonbura atum aphan chingkilaplo pulote nangli kopilo nang kadui nangpo. Gaonbura atum pilo nangliphan lake dak rong throksi gaonbura, Songkori Sangharman atum dolang. Dak nanglang plot si. Thengpi thengphrang kalang lo, thengpi thengphrang kopilo, halahai pi krai ke thengpi thengphrang adi ma. Halahai a-machine hai ke thengpi thengphrang ke rok a-machine kali ma. A-machine ni dak lang lang lo. Lahai ahem ke nangli temporary hem tong timpo. Na temporary hem nangli mati lake. Halahai ason dolang nangli temporary puta chok. Ako nangli jongjong pen jongsi keklem pulo tangte lake. Netum nai puji Singhason arat atum nai puji thang lama tare. Nangli bang anu kaprek aphan nangli enroll kuri pensi nangli labangso akam keklem netum nang sosai. Lasi Singhason arat aphan kachinghon do pute nangli son klem klem ta jike. Prang menta. Nangli kachinghon abang joine si nangli non kaprek pen hire vansi nangli labangso akam keklemlo. Lahai ta keplak lo. Lasi. Rong Rangli Riko.